witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Dzisiaj dzień polskiej kuchni, bo Eliasz miał na śniadanie naleśniki. Ja mam gołąbki w piekarniku, a teraz będę piekła chleb. Raczej dopiero go przygotowuję. Potrzebuję 80 gram mąki. Mam taką, wiecie, w stylu pełnoziarnistej, więc chcę zrobić taki miks chlebowy, żeby był troszeczkę odrobinkę zdrowszy. Dzisiaj taki fajny dzień, w miarę spokojny, żadnych wyjazdów, żadnych takich większych inventów. 80 i 400 i wtedy 320 gram takiej mąki, ale do chleba muszę wziąć. Ja mąkę do chleba używam Caputo. Monika ją poleciła. W miarę tania jest i właśnie nadaje się najlepiej chyba do chleba. No nie, najlepiej nadaje się do chleba. Dzisiaj nietypowo, bo nie będę wkładała chleba do lodówki. Od razu go upiekę, bo mi się właśnie piekarnik na gołąbki robi, więc przy okazji go od razu upiekę i zobaczę, czy tym razem lepiej mi wyjdzie niż ostatnio. Też zaczęłam używać do pieczenia chleba mojego KitchenAida, więc liczę na to, że będzie po prostu wygodniej. Miałam Wam wczoraj pokazać chleb, który upiekłam, ale jakoś tak się nie ogarnęliśmy, dlatego pokazuję Wam dzisiaj. Wynik mojego chleba jest oszałamiający. Bez chwalenia się oczywiście, ładnie wyrósł. W końcu po tak długim czasie chyba już wiem, jak piec taki podstawowy chleb na drożdżach u mnie w mieszkaniu, żeby jako tako wyszedł i żeby dobrze smakował, chociaż odpukać w niemalowane, jak to się mówi, żeby nie było, że gadam, a następny będzie, chociaż zrobię tak samo, będzie porażką. Dzisiaj już mamy piątek, jutro idziemy na festiwal, więc zabiorę Was ze sobą i jedziemy w ogóle na Depot. Tam firma mojego męża będzie się wystawiała, więc mam nadzieję, że będę mogła Wam pokazać, jak taki stoisko firmy mojego męża wygląda. Oni chyba w ogóle sponsorują, czy jako tako, coś w ten deseń. Więc chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda, a dzisiaj Eliasz ma zajęcia, więc pójdzie na zajęcia. Mój mąż chyba wcześniej skończy pracę, więc super. Ja muszę jeszcze ogarnąć parę spraw, bo bym chciała jakieś shortsy porobić, jak mi się uda. I ogólnie ogarnąć trochę mieszkanie. Nie wiem, co się dzieje, ale po prostu codziennie mogłabym sprzątać i codziennie mam bagan. Co prawda kuchnia nie wygląda źle, zmywarka mi sporo pomaga, ale jednak nie wiem, po prostu poskładam pranie, to i tak gdzieś się jakieś rzeczy znajdą, no po prostu wow. Dobra, zbieram się zamiast gadać, tak, to rusz się, Martyna. W ogóle staram się kombinować z konturowaniem twarzy, tak żeby zakryć za jasny kusią. Nie chcę go wyrzucać, nie będę go oddawała, bo po prostu był używany, więc nie chciałabym go oddawać nikomu, a jest po prostu za jasny, więc konturem staram się jakoś ogarnąć to, żeby nie było tak widać, jak to wygląda. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Dobra, lecę do roboty.
Idziemy do Eliasza na zajęcia. Mój mąż dzisiaj poszedł go odebrać z przedszkola i potem zabrał go na zajęcia w bibliotece. W bibliotece mamy opcję takich zajęć dodatkowych dla dzieci i Eliasz chodzi na takie zajęcia ala plastyczne. Płacimy 30 000 miesięcznie i słuchajcie, za 2 razy w tygodniu zajęcia. Te zajęcia są w środy i w piątki. Zgadza się. Od 16 do 17:30, czyli 1,5 godzinki. Zdecydowaliśmy się na nie, dlatego że mama Eliasza kolegi po prostu powiedziała, że takie zajęcia są, one nie są drogie i chcieliśmy sprawdzić, czy Eliaszowi się po prostu spodoba. Jakby się nie spodobało, to byśmy go wycofali z tych zajęć. Podoba mi się. W ogóle fajna opcja. Jedyny minus to jest to, że te zajęcia nie są, jakby to powiedzieć, w okresie bardziej zimowym, bo jak są takie zajęcia w okresie zimowym, no to wtedy nie musimy się przejmować. Jeżeli jest brzydka pogoda, jest bardzo zimno, a teraz po prostu jest jesień, więc jest ładnie, tak przyjemnie i trochę ten czas na świeżym powietrzu marnujemy zamknięci w bibliotece, no ale nic już z tym nie poradzimy. Na ten moment, jak na razie, Eliaszowi się podoba, nie chce zrezygnować, więc go zostawiamy na tych zajęciach. Ja teraz idę i potem wybieramy się gdzieś coś zjeść razem na mieście. We took a walk beneath the sun. You say your story's just begun. I still remember our last goodbye, the way you smiled, trying not to cry. The wind blows soft, but it holds me, and I wonder if we'll be together until the end of time. Across the mile. I właśnie tak jest. Jesteśmy na mini festiwalu ulicznym zorganizowanym Non Alcohol, więc bezalkoholowy. Przyszliśmy po prostu po jedzonku, zobaczyłam, że są jakieś namioty porozstawiane i nagle wyskoczył festiwal. Zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. All we need is love to bring us home. Tu jest pop-up few. Może skoczymy? Jesteśmy teraz na Dadepo. Przyjechaliśmy na ten festiwal mojego męża w firmie. Dostaliśmy w ogóle przekąskę w metrze. To nic, że Eliasz nie lubi, od jakiejś starszej pani. Ogólnie często można dostać, jeżeli macie dziecko przy sobie, jakieś przekąski, jakieś inne różne rzeczy. Tak, w jakimś stopniu to jest miłe, ale czasami, jeżeli dziecko nie jada jakichś rzeczy, to potem ktoś inny musi jeść, mój mąż. I pani położyła mi to na spódniczkę i ją wybrudziła. No, tak z ręki lubią dawać, nie tak, że opakowanie i o, proszę sobie wziąć, nie, tak biorą do ręki i tak dają. Więc na to warto się przygotować, że można dostać takie rzeczy od kogoś. A where we are? Where is this festival? This is not on Dadepo Beach? No. A, ja myślałam w ogóle, że ten festiwal jest na Dadepo na plaży, a on jest w mieście. Więc lecimy, zobaczymy, chyba już są jakieś wystawione tam z daleka namioty. Take my hand, we're gonna go to Central Park as friends, lie under
blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're kind of alike. Wave our hands at every single airplane in the sky. Under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're crossing the line. Po festiwalu czas coś zjeść. Jesteśmy w restauracji Galbicim. Już byliście razem ze mną tutaj, bo to jest jedna z takich popularniejszych sieciówek i te restauracje mają różne miejsca w całej Korei. Byliśmy na przykład w Iksan. W Busan to już jest trzecia restauracja, w której jesteśmy właśnie z tej sieciówki, a odzywam się też, bo chciałabym z Wami powiedzieć na temat festiwalu. Festiwal bardzo mały, taki bardziej dzielnicowy. Do tego nie za dużo stoisk, żeby tak pochodzić i pozwiedzać, ale było za to stoisko właśnie mojego męża, gdzie były różne aktywności. Na przykład mogliście spróbować VR, czyli zagrać w grę z okularami VR, do tego spróbować założyć kamizelkę oraz zbudować swój własny stateczek. Nam się nie udało. Mój mąż mówi, że się trochę zestresował, co prawda ja też, tym bardziej, że sam początek już nam poszedł kiepsko, to już później to była masakra, więc dostaliśmy stateczek do domu, więc będziemy jeszcze próbować go składać. Do tego sporo przysmaków, jakieś przypinki, więc zostaliśmy na maksa obdarowani. Panowie bardzo mili, pani też, jedna była pani, bardzo mili, bardzo uczynni, więc było troszkę dziwnie i po prostu też nie chciałam latać z kamerą między ludźmi. Przy okazji było sporo do jedzenia, jak to na koreańskich festiwalach możecie się spodziewać. Co mnie zaskoczył, był kebab, ale nie spróbowaliśmy go, nie byłam pewna, więc zdecydowaliśmy się jednak przyjść tutaj do restauracji. Dobra, będziemy teraz jeść, mamy galbitang, będziemy mieli galbicim, niestety to galbicim z tego co pani powiedziała, może być lekko pikantny, więc nie ryzykujemy. Eliaszowi damy trochę zupy z mięsem i makaronem ze słodkich ziemniaków. Do każdego galbicim dostajemy też zupę galbitang, bez niczego, bez mięsa, bez makaronu, bez niczego. Po prostu tak, żebyśmy mieli do okazji troszkę wypić. Zawsze mi się wydawało, że jeżeli mamy, wiecie, jakieś oddziały, jakieś restauracji, to są podobne dania, ale to jest całkowicie inaczej wyglądające. W większości restauracji mieliśmy bardziej podsmażone, bardziej takie esencjonalne. Tutaj jest dużo więcej tego bulionu, zupy, więc nietypowe. Lie under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey. Słuchajcie, wróciliśmy do mieszkania i chłopaki składają swoje statki, a ja pomyślałam, że chciałabym odrestaurować ten oto płaszcz, który zakupiłam w second shopie za 6000. Jest to skórzany płaszcz takiego dłuższego i z takimi guziczkami, ładny ma kołnierzyk, też jest pasek, co jest ważne. Druga rzecz, co też jest ważne, bardzo śmierci. Naprawdę cuchnie wręcz, dlatego wisiał sobie na mojej werandzie i sobie tak starał się odświeżyć się. Ten zapach troszkę zszedł. Taką mieli w ogóle propozycję, bo posłuchałam czatu GPT, żeby dał mi znać, jak mam ogarnąć ten płaszcz, więc no zróbmy to razem. Pokażę Wam, jak ja to robię, a przy okazji może jak będziecie chcieli odrestaurować, to nauczycie się na moich błędach. Zobaczymy. Nie mam szarego mydła, bo zaproponowane było szare mydło, ale wezmę
bardzo delikatny płyn, albo taki, który mam dziecięcy, albo ten od wełny. Jeszcze pomyślę, chyba wezmę ten dziecięcy, bo on jest na bazie sody, więc on powinien być delikatniejszy i też może pomóc troszkę zniwelować ten zapach. Później do spryskiwacza wezmę vinegar, ocet taki jabłkowy, bo mam tylko. Słyszałam, że on też niweluje brzydki zapach, plus on zostawię go na wywietrzenie na zewnątrz, więc liczę, że on też to zejdzie. Zobaczymy. Albo też mogę, słuchajcie, do tej miski razem z tym, ale to tylko podszewka, też obmyć w taki sposób. Dobra, robimy, zobaczymy, który efekt będzie najlepszy. Później przepastuję, bo kupiłam specjalną pastę, balsam do skóry. Też używam do moich ekoskór. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Spójrzcie, jaki ten most jest bialutki. Pomalowali go ostatnio. I ja. Od razu inaczej, jeszcze w tym słońcu. Aj, pięknie. Przyjechaliśmy na miejsce, bardzo fajnie słońce świeci, pogoda nam się polepszyła, bo jeszcze rano to było murzyście i niezbyt ciekawie. I jesteśmy bardzo blisko tych krzaczków, już tak naprawdę je widać z góry. Widać, że trochę popularne miejsce, sporo samochodów. Zobaczymy, czy sporo ludzi też będzie tam koło tych krzaczorków. Ogólnie to jest Syldo, czyli wyspa Syldo. I wszystko znajduje się na skarpie, więc mamy widok na morze, dlatego to też takie popularne miejsce jest. Trochę mi się kojarzy z Oryugdo. Jeżeli widzieliście moje filmy z tego miejsca, to pewnie kojarzycie. Dobra, idziemy teraz pod górkę, więc nie chcę Wam zapać do kamery. Zapraszam na podziwianie widoków. Or not. Elia, możesz robić co chcesz. No. write a song about you. I wanna tell my friends how you packed up your bags and said you need a better life.
wishing all the seasons over. And when I told my mom it broke her, 'cause she could see the hurting in her child's eyes. I wait up for the phone to ring. It's still, but I'm listening for you to come back and say you're joking. I hope the far away gives you pleasure, and that you're happy in foreign weather. And I hope that Hollywood treats you Z tego powodu właśnie kocham koreańską jesień, bo dopiero teraz mamy taką typową jesień, czyli jest około 20 stopni, w przyszłym tygodniu już będzie mniej, za 2 tygodnie to już dojdzie do 14 stopni, ale zapowiada się non-stop słońce i to jest chyba najważniejsze, bo w zeszłym tygodniu niby było ciepło, bo było około 20, może 21, 2 stopni, ale przez cały czas wiało i nie było słońca, więc ta pogoda była bardziej w stylu londyńskim niż takim typowym jesiennym koreańskim, dlatego chodziłam taka podrażniona. Mam nadzieję, że teraz przez tą pogodę w końcu wrócę do jakiegoś takiego konsusu. Opowiem wam szczerze, że mój humor ostatnio mi strasznie spadł, chyba przez brak tego słońca, przez to, że ciągle padało, jakoś tak bardzo brzydko było, więc brakowało mi po prostu słońca, tego takiego wyjścia i poczuć świeżego powietrza bez myślenia, w co się ubrać, czy będzie ciepło, czy będzie zimno, więc w końcu mamy to lato, tą jesień, taką piękną, typową jesień. Mam nadzieję, że się utrzyma przez długi czas. Zima w Busan także jest słoneczna, więc także jest warto sobie pochodzić, pozwiedzać, ale jest już zimniej. Już te 0 stopni. O, słońce już zaszło za górą, więc będzie robiło się coraz ciemniej. Now I drive around in my car, seeing all the places we park, hearing all the conversations that we have. Begging for a voice of reason, for a clue on why you're leaving. Mama, uciekam z ciebie! With me really all that bad. I wait up I idziemy tam na most! to ring. It's still, but I'm listening for you to come back and say you're joking. I hope the far away gives you pleasure, and that you're happy in foreign weather. Mamy nowy dzień i piękna pogoda nam teraz się pokazała. Bardzo fajna, słoneczna. Nagrywałam dla was filmy, dlatego też mamy mikrofon i jesteście na stędzie, ale tak po prostu jest mi wygodnie i chciałam wam powiedzieć, że chociaż mamy ładną pogodę, to mam troszkę spadki w samopoczuciu. Jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że ostatnio w Busan mieliśmy bardzo brzydką pogodę. W sensie nie było zimno, ale chodzi o to, że mieliśmy mało słońca, mało tej witaminy D do mnie dochodziło i też druga rzecz to jestem przed okresem, więc te hormony mi strasznie buzują. Od dłuższego czasu nie miałam takiego samopoczucia, ale kolejny nawrót. Mam nadzieję, że okres szybko przyjdzie i te hormony się ustabilizują. I słuchajcie, żeby było fajnie, bo jakby nie to, że już hormony mi wystarczająco buzują, to słuchajcie, wylałam zupę w lodówce. Więc z samego rana, oprócz wielkiego prania, które się nazbierało po weekendzie i z zeszłego tygodnia, to jeszcze miałam poranne czyszczenie lodówki. Jest z tego plus jeden, to, że ta lodówka już dawno powinna być wyczyszczona, więc miałam tyle szczęścia. Ogólnie mój mąż ma ciężki czas ze mną teraz. Stara się mi jakoś pomagać, jakoś tak, wiecie, żeby mi hormony tak nie buzowały, żeby mnie troszkę ułaskawić, ale no ciężko jest. Ciężko. Więc może się skupimy w tym vlogu trochę też na takich właśnie przyjemnościach, takich fajnych
takich fajnych chwilach, żeby właśnie ukoić swoje własne nerwy. Dobra, idę się zbierać. Niedługo będę musiała iść po Eliasza i będziemy się widzieć później. Wróciliśmy z moim synkiem do domu. Eliasz się źle czuje, więc prawdopodobnie choróbsko go bierze. Ja zaczynam montować weekly vloga, sprawdzam co i jak, jakie pliki powyrzucać i przy okazji tak na zakończenie chciałam poruszyć jeden temat, który mnie bardzo zaciekawił, a to, że zaczynamy dekorować mieszkania na święta na YouTubie, ale nie tylko. Chyba na polskim jeszcze tak tego nie widać, ale na tym zagranicznym, na tych kontach, które ja na przykład oglądam, lubię sobie popatrzeć na ich content, to już chyba 3. czy 4. kanał zaczyna dekorować domy na święta. To jest jakiś wyścig. Ja wiem, że u mnie na przykład zobaczyliście, że nieświąteczne dekoracje, ale dopiero mamy listopad. Ja dopiero czuję taką jesień tutaj w Busan, a już wszyscy się przygotowują do zimy. Trochę nie rozumiem tego, czy to jest jakiś wyścig i prześciganie się ze świątecznymi dekoracjami, czy o co chodzi, kto pierwszy, żeby po prostu wszyscy klikali, o co? Dla mnie to jest za wcześnie, znacznie za wcześnie. Nie wyobrażam sobie na przykład teraz choinkę stroić u mnie w mieszkaniu, kiedy mam taką ładną pogodę, kiedy jest tak fajnie jesiennie, a tutaj już święta w mieszkaniu. Właśnie widzę tutaj, ja oglądam Q2Han i to jest z koreańskiego YouTube'a, jest też coś z angielskiego YouTube'a, gdzie po prostu już naprawdę takie świąteczne ozdoby są wyciągane. Ja myślę, że to na spokojnie na grudzień, tak może 10 grudnia, to i tak wydaje mi się wcześnie, a tutaj tak przesuwamy wszystko. Wtedy się zastanawiam, jak poczuć w święta ten świąteczny klimat, jeżeli my wszystko już tak wcześnie zaczynamy przystrajać. Przecież to się nam znudzi, zakurzy się. A to już takie szaleństwo. Dajcie znać, co Wy uważacie w tym temacie, bo dla mnie na przykład to już jest lekka przesada, takie patrzenie na to bardzo w taki, no może niekomercyjny sposób, ale właśnie w taki przyspieszony, niepoczucie takiego klimatu. Później te święta się nam wydłużają, po świętach szybko ściągamy dekoracje, przygotowujemy się na nowy rok, potem szybko wiosna, bo wtedy już wiosenne rzeczy, takie zmiany pory roku, które się zaczynają przesuwać. Nie do końca to jest mój klimat, bo ja muszę poczuć święta i dopiero wtedy zaczynam przystrajać wszystko, muszę się do tego przygotować mentalnie, a tutaj już tak szybko. Trochę się zaskoczyłam tym, bo to już nie jest pierwszy vlog, kiedy patrzę, a tu już święta. No, to zależy oczywiście od każdego, kto jak myśli, no ale ja chyba liczę na to, że nie wpadnę na to i będę robiła u siebie tak, jak mi się podoba na kanale i nie wpadł w to, że będzie połowa listopada. U nas dopiero teraz zaczynają spadać temperatury, więc około 15 stopni, a ja bym miała wyciągać świąteczne rzeczy i przystrajać choinki. Dobra. Już i tak dziwnie się czuję, kiedy widzę choinkę latem, a teraz już cały YouTube zaczyna pokazywać się świąteczny. Dobra, tym takim akcentem zabawnym chciałabym się z Wami pożegnać. Dajcie znać, co Wy myślicie na ten temat, bo jestem ciekawa, jak Wy uważacie, czy to jest za wcześnie, czy jeszcze nie, bo to jest bardzo interesujące, w którym kierunku ten świat idzie, że niedługo to mi się wydaje, że we wrześniu będziemy wystrajać nasze mieszkania na święta, a zimą będziemy przystrajać na wiosnę, więc
zaczyna się to robić ciekawe. Dobra, dziękuję Wam bardzo za ten filmik. Zapraszam Was do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia. Pa!